Dharmanagar ni simi Kailashahar thangmani lamao lahar patimungo kwlaiwi khamwi thapla jaga khungsa malkhung sago dukhu mankha malkhung sonai. Patimung Kailashahar ni Balidum amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha, koktisalo khungsa malkhung Dharmanagar ni simi Kailashahar thangmani lamao achomsa hataio thangwi thutai rwmani bai lahar patimungo kwlaiwi logi logi no khamwi thapla jakha khungsa malkhung. Patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa malkhung sonai. Abai patimungno nukha hinkhe no logi logi no sago dukhu mannaino twlangjakha Unakoti Hangkor sakham nogo. Abai kheno salbrumno lahar patimungo kwlaiwi langma araimani logi logi sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani bai hasteni lukurokni khao achaijak talbidal swngmung. Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu mannaino tabuk Unakoti Hangkor sakham nogo sangnai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla ka phla. Kailashahar ni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.